Oh, ähm, sorry, ech hu mech just grad fir Nationalfeierdag preparéiert. An deene leschte Méint wor déi riets Zeen sou aktiv wéi scho laang net méi an amplaz en Artikel ze schreiwen hunn ech mer dës Kéier geduecht, dass ech emol e Video maachen. D'aktuell Entwécklungen an der rietser Zeen sinn nämlech zum Deel esou beonrouegend, dass ech et fir noutwenneg halen, sou vill Leit wéi méiglech drop opmierksam ze maachen. An ech duecht mer, dass e Video am Fong dat ideaalt Medium wier, fir och all déi Leit eng Kéier unzeschwätzen, déi sech soss vläicht vun der Längt vu mengen Artikelen ofgeschreckt fillen, wat och e bëssi verständlech ass. Wann Iech dës Richtung gefale sollt, wäert ech och gären an Zukunft esou weidermaachen. Iert ech lassleeë wollt ech awer nach e ganz grousse Merci un d'Sponsore vun dësem Video ausriichten, an dat wieren d'Antifa e V, de Schwaarze Block an de Cedies. Ouni si wär et ni méiglech gewiescht, dass ech elo och nach Youtube mat menger lénks-gréng versifftener Propaganda verpeschte kann. Wéi dir iech vläicht erënnere kënnt, ass de Fred Keup, Grënner vun der auslännerfeindlecher Wee 2050 Beweegung a grousse Fan vu Schëlder, scho bei de Chamberwalen 2018 fir d'ADR ugetrueden. Mee dobäi konnt e glécklecherweis kee Sëtz ergatteren. An elo bei den Europawalen 2019 ass en nach eng Kéier fir déi national-konservativ Partei ugetrueden, mee e konnt nees kee Sëtz kréien. Wärend dem EU-Walkampf huet d'ADR dobäi net nëmmen xenophob Rhetorik vu sech ginn, mee sech och Ëmmer nees als grousse Verfechter vun der Meenungsfräiheet inszenéiert. Am Referendum hunn ech mech derfir agesat, fir Ärer Meenung eng Stëmm ze ginn. Meenungsfräiheet ass eent vun de Grondprinzippe vun Europa. Mir setzen eis derfir an, datt Dir Är Meenung kënnt soen, och wann se aneren net gefält. Eng ähnlech Bunn huet och de Joé Thein ageschloen, Grënner vun Déi Konservativ a grousse Fan vu Morddroungen un aner Politiker. Am EU-Wahlkampfprogramm vu senger Partei gouf et nämlech een eegene Punkt mam Titel Fir d'Meenungsfräiheet an an deem stoung gläich um Ufank, D'Meenungs an Informatiounsfräiheet um Netz muss bestoe bleiwen. Wow, dat ass jo mega cool! Ech ginn him gläich mol ënnert säi Wahlkampfspot schreiwen, dass ech dat sou nice fannen. Wat gelueft? Wéi et sech fir iwwerzeegte Verfechter vun der Meenungsfräiheet gehéiert, hunn de Joé an de Fred awer net nëmmen d'Kommentarfunktioun ënnert hire YouTube-Videoen deaktivéiert an och deelweis Leit dovu blockéiert op hirer Facebook-Säit ze schreiwen. A leschter Zäit gi si an aner Acteuren aus der rietser Zeen och juristesch géint antifaschistesch Aktivistinnen, Kënschtler a Privatpersoune vir. De Fred Keup dierft dobäi déi doutabel Éier fir sech beusprochen, bis ewell déi meescht Plainte géint Kritikerinnen agereecht ze hunn. Dee bekanntsten ënner hinnen ass sécher den Tun Tonnar alias Turnup Tun. Nodeems ech mech op Facebook no weidere Leit ëmfrot hunn, déi eng Plainte vum Keup kruten oder anere W 2050 Memberen, hu sech nach 3 weider Persoune bei mir gemellt. Si alleguerten hu mer am Virfeld och Fotoe vun hire Convocatiounen als Beweis matgeschéckt. Déi éischt Persoun, déi ech op dëser Plaz just Sören nenne wäert, krut eng Plainte vum Keup. Op dem Söre säi Wonsch hin kann ech iech awer leider net méi iwwert d'Ëmstänn, déi zu der Plainte gefouert hunn, erzielen. Déi zweet Persoun, d'Emma, huet mer widderum Folgendes erzielt, Et war drëms gaang, dass hien eng Fake-Rechnung opgestallt hat, wéi vill Leit Lëtzebuergesch schwätze géifen. Ech sot him, hien wier een Rassist an seng Aussoen xenophob an auslännerfeindlech. Hien hat mer duerno indirekt mat enger Plainte gedrot, well e mer geäntwert huet, dass dat wat ech sot strofbar wier. Wourop ech geäntwert hunn, Da géi dach bei d'Flicken, fir em ze weisen, dass ech em seng Drohung net ofkafen. D'Plainte a sech ass aus dem Näischt komm, well se méi wéi 6 Méint dono vun him deposéiert gouf an dann eben nach e bëssi gedauert huet, bis dass ech d'Convocatioun krut. Déi drëtt Persoun, schlussendlech den Immanuel, huet de Keup ënnert engem Facebook-Bäitrag vun engem W 2050-Sympathisant, bei deem och den Tom Weidig kommentéiert huet, als brong bezeechent. Tom Weidig, Deen eenzegen, dee Lobeshymnen op Nazien ausgeschwat huet, waars du, Tom. Du bass jo am selwechte brongen Zuch wéi däi Kolleg Keup. Dat huet dem Keup natierlech guer net gefall. Immanuel, hal wann ech op, mech als brongen ze bezeechnen. Dat nennt een Diffamatioun, üble Nachrede. Dorops hin huet den Immanuel dem Keup e Böng geliwwert, op deen ech éierlech gesot zimmlech jalous sinn. Majo, Här Keup, dann haalt op mat äre brongen Aktiounen. De Keup huet dat Ganzt dann alt nees wéi beim Sören a beim Emma mat enger Plainte quittéiert. Ech maache keng Brong-Aktioun. Am Duden ass Brong erkläert als nationalsozialistesch. Et ass e Synonym fir Nazi. Dir bezeechent mech ëffentlech als Nazi. Ech maachen dowéinst muer eng Plainte géint Iech. Oh Heidi. Wëlls de eropkommen? Da komm. Nieft dem Immanuel, dem Sören an dem Emma hu sech nach weider Leit bei mir gemellt, déi zwar eng Plainte vum Keup oder anere W 2050 Memberen ugedreet, awer ni eng Convocatioun heem kruten. Eng Persoun, déi ech op dëser Plaz Friedrich nenne wäert, huet mer beispillsweis Folgendes geschriwwen. Bonjour, et ass mer e puer mol gedrot gi vu verschiddenen Holien, dass se eng Plainte géife géint mech maachen, mee do ass ni eppes nokomm. De Friedrich huet mech dann nach op eng weider Persoun higewisen, déi och vun engem W 2050 Member eng Plainte ugedreet krut. Genau déi selwecht Persoun huet dann och dem lëtzebuergeschen Auteur Luc Spada mat enger Plainte gedreet. A sengem Artikel Aktion réactionnaire oder wie ich politisch wurde, an deem hien seng Erfarung mat diversen Acteure vun der rietser Zeen beschreift, erzielt hien, Ein weiterer wütender Mensch, der unter stolzen Luxemburgern, Anführungszeichen, sehr bekannt ist, hat mir via E-Mail mit einer Klage, allgemeine Beleidigung, gedroht, ja behauptet, er hätte die Klage bereits eingereicht. Das war vor 10 Tagen, kurz nachdem mein Beitrag Lëtzebuergesch ist tot in den sozialen Medien steil ging und gut 20.000 Mal geklickt wurde. Davor erschien der Artikel bereits in gedruckter Form in Feierkrop. Rest in Peace. Thema war einmal mehr die Sprache und wie sie von Rassisten instrumentalisiert wurde und wird. D'Mail selwer vun dem W 2050 Member huet de Luc Spader dann och a sengem Artikel zitéiert. Gudde Moien. Och wann ech elo Gefor lafen weider vum Här Luc Spader vernannt ze ginn an och beleidegt ginn well ech mech fir d'Lëtzebuerger Sprooch asetzen, muss ech Iech matdeelen, dass ech Plainte gemaach hunn wéinst allgemenger Beleidegung, och wann Dir dat als Satire bezeechent. De Luc Spader huet dann a sengem Artikel och zimmlech pointéiert d'Absurditéit vun deene ganze Plainten ervirgehuewen a sech gefrot, wat eigentlech domadder soll bezweckt ginn. Was zum Teufel soll eine Klage wegen allgemeiner Beleidigung sein? Kurz erklärt, existiert nicht. Wer ist denn bitte allgemein? Und welche Beleidigung? Das Rechtssystem versteht allgemeine Beleidigung nicht. Warum also schreibt mir jemand, dass er mich anklagt? Damit ich ihn dann wirklich beleidige und er mich anschließend tatsächlich anklagen kann? Ich weiß es auch nicht. Et wär vill ze einfach, dat alles elo just op de fragilen Ego vu Keup a Kompanie ze reduzéieren. Tatsächlech oder just ugedreete Plaintë sinn tatsächlech an aller Welt eng beléiften Taktik fir Rietspopulisten a Rietsextremisten. An Däitschland beispillsweis geet d'AfD ëmmer nees juristesch géint Leit vir, déi si als brong oder Nazie bezeechnen. An och an den USA verwenden d'Alt-Right an Neonazie Plaintë bewosst als Mëttel géint politesch Kontrahenten. Dat Interessant dorunner ass elo, datt och verschiddener vun hinnen, genau wéi de Keup, hir Plainten domadder begrënnen, datt se anscheinend diffaméiert giffe ginn. More recently, long-time anti-fascist organizer and researcher Daryl Lamont Jenkins was sued for defamation by a member of the Council for Conservative Citizens for writing an article calling him a white nationalist. The matter was quickly dropped. Letztendlech stécht nieft dem Versuch déi eege Géigner anzeschüchteren och politesche Calcul dohannert. Als auslännerfeindlech, rietspopulistesch, rassistesch oder brong bezeechent ze ginn, kascht nämlech wäertvoll Wielerstëmmen, well dës Predikater beim Groussdeel vun der Bevëlkerung glécklecherweis nach ëmmer mat pejorative moralesche Konnotatiounen assoziéiert ginn. Dobäi ass et méi wéi eendeiteg, datt vill vun deene Bezeechnungen op d'Acteuren an der rietser Zeen zu Lëtzebuerg zoutreffen. D'Definitioun vu Rietspopulismus, déi den däitsche Philosoph David Lanius a sengem Diskussionspobeier Wie argumentieren Rechtspopulisten? Eine Argumentationsanalyse des AfD-Wahlprogramms ënner dem Punkt Was ist Rechtspopulismus? opstellt, léisst sech beispillsweis eent zu eent op de W 2050 applizéieren. Das Muster der rechtspopulistischen Strategie scheint folgendes zu sein, Man greife berechtigte oder unberechtigte Ängste und Zweifel in der Bevölkerung auf, nähre sie mit entsprechenden Untergangsszenarien und präsentiere sich anschließend als alternativloser Retter in der Not. Dieses Muster lässt sich durchweg in den politischen Argumentationen von Rechtspopulisten finden. Es scheint dem Rechtspopulismus inhärent zu sein. Dozou implizéiert d'Wee 2050, datt Immigratioun d'Séil vu Lëtzebuerg zerstéiere géing a liked op Twitter Beiträg vun zwee User mat den Nimm AngryWhitePopulist a Luxkritik, déi onzähleg Accounts vun der identitärer Beweegung an der Alt-Right followen. A schlussendlech loossen se ënnert engem Beitrag, dee sech géint d'Aktiviste vu Laika riicht, Kommentarer stoen, an deenen ënner anerem gefuerdert gëtt, datt een d'Mënsche bei Laika un d'Mauer stellen an erhéngere loosse sollt. Zu wat esou Aussoe féiere kënnen, kann ee grad an Däitschland beobachten, wou déi haaptsächlech vun der AfD ugestachelter Hetz online géint Aktivisten a Politiker, déi sech beispillsweis fir Refugiéen engagéieren, mëttlerweil eng Atmosphär kreéiert huet, an där rietsextrem Terroristen sech nees dozou encouragéiert fillen, Politiker ze ermorden, sou wéi viru kuerzem den CDU-Politiker Walter Lübcke. Och de Joe Thein versicht sech ëmmer nees an der Ëffentlechkeet vu Rietsextremismus ze distanzéieren. Allerdéngs deelt en dann awer ënner anerem stänneg Beiträg vum AfD-Politiker Björn Höcke, dee wéinst senge rietsextreme Positioune vum däitsche Verfassungsschutz beobacht gëtt. A bei den Europawalen huet en op senger Facebook-Säit d'Walerfolleger vun der Fidesz-Partei, déi grad Ungarn an eng Autokratie verwandelt, der eendäiteg rietsextremer Marine Le Pen an dem Salvini, dee viru kuerzem d'Rettung vu Refugiéen am Mëttelmier ënner Strof gestallt huet, mat engem Like zelebréiert. Net ze vergiessen ass natierlech och déi konstant Hetz vum W 2050 President Tom Weidig, deen a senger Fräizäit gäre mol Nazi-Verbrieche verharmloost oder iwwer Symboler, déi ganz zoufälleg wéi en Hakekräiz ausgesinn, ganz zoufälleg Geste mécht, déi wéi en Hitlergruß ausgesinn. Sou seet hie beispillsweis, datt nëmme Refugiéen, déi krank, verwonnt oder politesch Aktiviste sinn, op Lëtzebuerg kommen dierfen. Dozou schéngt him bei sexuelle Mëssbrauchsfäll d'Reputatioun vun de Verdächtegen an Täter méi um Häerz ze leie wéi d'Fraen a Männer, deenen hiert Liewen doduercher ruinéiert gouf. Dozou stellt ausgerechent heen als Physiker d'Folge vum Klimawandel a Fro a schwätzt d'Schold vun der Mënschheet dorunner kleng, obwuel 97 Prozent vun de Wëssenschaftler dovunner iwwerzeegt sinn, datt de Klimawandel vun eis Mënsche provozéiert gëtt an unerkannte Forschungsinstitutioune wéi den IPCC dorobber pochen, datt mer nëmmen nach 12 Joer Zäit hätten, fir d'Erwäermung op 1,5 Grad ze limitéieren. A sou op d'mannst déi schlëmmste Folge vun der Klimakatastroph z'evitéieren, déi mat grousse Schrëtter op eis zousteiert. Bis ewell kann ee sech nach domadder berouegen, datt déi riets Zeen zu Lëtzebuerg net besonnesch wäit mat hirer Aschüchterungstaktik kënnt. De Grond dofir ass, datt de Parquet hir Plainte meeschtens fale léisst. Säit kuerzem ass dat leider net méi de Fall. An domadder komme mer dann och zu deem Punkt, wou et ufänkt richteg beonrouegend ze ginn. An zwar de Prozess géint den Tun Tonnar alias Turn Up Tun wéinst sengem Lidd. Féck Lëtzebuerg! Den Tun hat d'Lidd virun de Chamberwalen 2018 erausbruecht, fir déi mënschefeindlech Rhetorik vun der rietser Zeen zu Lëtzebuerg unzeprangeren. Am Song huet en dobäi och eenzel Acteuren aus der rietser Zeen beim Numm genannt an hinnen op gutt Lëtzebuergesch gesot, dass se sech klibbere sollen. Ënnert deene genannte Persoune woren ënner anerem de Fred Keup, de Joe Thein, den Tom Weidig an Dan Schmieds, dee schonn e puer Mol wéinst Opruff zum Haass verurteelt gouf an op Facebook eng Hetzsäit no der anerer aus dem Buedem stampft. Keup, Thein a Schmieds hunn den Tun dunn ugeklot wéinst Beleidegung. Amplaz wéi soss d'Plainte ofzeleenen, huet de Parquet dës Kéier sech allerdéngs dozou decidéiert, déi ganz Affär bis viru Geriicht ze zerren. An den 28 Mäerz koum et dunn zum Prozess géint den Tun. Datt den Tun do ausgerechent fir seng Kritik un 3 Männer, déi scho säit Joren den ëffentlechen Diskurs zu Lëtzebuerg mat hirer Hetz vergëften, viru Geriicht bruecht ginn ass, ass schonn abstrus genuch. De Luc Caregari vun der woxx huet dat an engem Artikel zimmlech gutt op de Punkt bruecht. Auch wenn in regelmäßigen Abständen internetpöbelnde Rassistinnen vor luxemburgischen Gerichten zu Geldstrafen verdonnert werden, stellt sie sich im Falle Turn-Up Tun, bürgerlich Tun Tonnar und Sohn des Komponisten, Sängers und Schauspielers Serge Tonnar, die Frage der Verhältnismäßigkeit. Rufen erstere oft zu kruder Gewalt gegen Ausländerinnen und Geflüchtete auf, so hat der Rapper in seinem Track Féck Lëtzebuerg neben einigen gepfefferten und durchaus genreüblichen Beleidigungen gegenüber Fred Keup, einem der Kläger, durchaus gute Argumente geliefert, wie Ass da keen deen hei versteet, dass hie seng eegen Angscht verbreet? Auch wenn Keup kein Gangster-Rapper ist, der mit einem Disstrack zurückschießen könnte, so muss er als öffentliche Person Kritik aushalten, egal ob in den Medien oder in Rapsongs. Dass die Staatsanwaltschaft dies nicht in Betracht gezogen hat, ist das Hauptproblem. Sicher, die Anklage fußte nicht auf dem Delikt der Incitation à la haine, sondern auf Beleidigung. Trotzdem entsteht ein Parallelismus. Allein schon, weil einer der Kläger Dan Schmieds ein mehrfach wegen Rassismus vorgestrafter Stammgast vor den Tribunalen ist. Da wird also der Klage eines vorbestraften Rassisten gegen einen Rapper stattgegeben, der ihn einen Rassisten nennt. Das muss man sich mal auf der Zunge zergehen lassen. Den Tom Weidig huet am Kontext vum Prozess dann och gläich mol de Geck domadder gemeet, dass den Tun trotz senge 25 Joer seng Eltere mat op d'Geriicht bruecht huet. Also wierklech, wat fält dem Tun awer och an, eng gutt Relatioun zu sengem Papp an zu senger Mamm ze hunn. Ënnert dem Bild huet den Tom sech da gläich nees an e gudden ale Rant iwwert eis Millennials an Gen Zs ragesteigert, Well mer dach alleguerte sou iwwersensibel Snowflakes wieren. Dat ass eis Snowflake-Generatioun, déi de Gangster-Rapper markéieren, aner Leit als domm verkafen an diffaméieren, an dann, wann ee fir seng Aktioune muss säi Mann oder seng Fra stoen, da verstoppe se sech. Oh, sou wéi de Keup also, dee guer net viru Geriicht opgetaucht war. Wann dann een de Geck mat hinne mécht mat esou engem Bild, dann ass dat ganz schlëmm, mee selwer gräifen se awer anerer un. Op alle Fall sinn dat zimmlech gewote Wierder fir e Mann, dee scho beim klengsten Affrontement Leit mat Plainten drot a sech dauernd driwwer beklot, dass wäiss heterosexuell Männer et hautzedaags dach sou schwéier hätten. Och aner wéi 2050 Unhänger gi mam gudde Beispill vir a versichen sech direkt un e puer Disse géint den Tun. Oh Tun, du Snowflake, komm eng Kéier hinner. Skrrr! Op enger Skala vun eng bis 10 Plainten, wéi schlëmm fënns de déi heiten? Also 10 Plainten ass sou Mega krass Diss an eng Plainte ass esou mm. Ok. Den Beep seet, Dat Urteel bedeit fir mech, dass wann ech mech als Klon verkleeden, Kaméidi maachen, well ech en als Musek kéint interpretéieren, ech jiddwereen, inklusive ganzt Land ka beleidegen? Fragezeichen. Wann deem sou ass, Féck dech selwer. Féck dech Féck dech selwer. Ja mee dat ass am Norden, do schwätze se esou. Féck dech selwer. Éislek, Éislek represent. An vergiess net d'Land ze wiesselen wann et esou schlecht ass. Ja géi an Nordkorea Mann. Ok also dat ass natierlech elo ganz schwéier ze soen well et deen éischten ass. Jo ech hunn ech hu Bock nach déck weider ze fécken, dat heescht Merci fir de Féck dech selwer. Ech wäert dat op alle Fall maachen. Hunn ech op alle Fall nach net dru geduecht opzehalen. Voilà, vergiess net d'Land ze wiesselen. Wéi, ech wunnen dach grad zu Berlin, dat heescht Land wiesselen, soll ech rëm zeréck op Lëtzebuerg oder wat dat heescht? Nächsten. Jo, voilà, nee, ech hunn nach guer net gesot wéivill Plainten. Ah jo, stëmmt, stëmmt, stëmmt. Gëff him den Ufängerbonus, well den éischten ass. Komm, Ufängerbonus, hei komm, annerhallef Plainte. Annerhallef Plainte. Kuck dat Profilbild. Gudde, gudde PP, ah, gudde ah, PP. Ja, bei all den anere, bei all den anere Profilbild geschwäerzt, awer hei. Nee, do misst ech weisen, komm mal, den PP. PP, dat ass awer den, dat ass awer den LGBTQ PP, ne? Nee, dat ass de Clown PP, de Clown PP. Also wann een dee schonn huet, da weess een direkt schonn, dass et e kompetente Kommentar ass. Ee wann ech glift den. Kann ee wann ech glift den Tun fécken? Sou wéi deen Aarmen ausgesäit hat hien an dir eppes ze fécken, dohier kënnt all seng Frustratioun. Smiley. Oh Tun du Incel. Jo, keng Ahnung. Wat soll een dozou soen? Wéi gesot, also. Seng PW-Profilbild. Siwe, siwe Plazen. Oh. Wou gëff et nach, nach? Ah, wou, wou gëtt et nach esou een? Schmuddelegen Topert, dee mengt et wier e Sänger, mee hee kann a weess guer näischt, ass en dlomme Jong. En dlomme Jong. Ok, also du mengs also ech wär kee gudde Sänger oder kee Sänger, dann beweisen ech dat elo mol hei. Komm ech sammelen eng Kéier de, sammelen eng Kéier de Kommentar. Wou gëff et nach esou e Schmuddelegen Topert, dee mengt e wier e Sänger, hee kann a weess guer näischt, ass en dlomme Jong. Voilà, ech mengen domadder hunn ech d'Géigendeel bewisen. Villmools Merci. Hei, ciao, ech ginn. Bye! Bye, ciao. Ok, wou wore mer stoe bliwwen? Dat wierklech Schockéierend wärend dem Prozess woren awer definitiv d'Aussoe vun der Vertriederin vum Parquet. De Maître Philippe Penning, Affekot vum Beschëllegten, huet vun enger iwwerspëtzter Formuléierung geschwat an op d'Meenungsfräiheet higewisen. Dit war eng Reaktioun op identitär Inhalter, ënner anerem vun der adr an déi Konservativ. Et wär legitim, Positiounen dogéint ze bezéien an dat Ganzt net perséinlech gemengt gewiescht. Et hätt och keng Absicht fir ze schuede virgeleeën. Dat huet d'Vertriederin vum Parquet anescht gesinn. Féck a Verbindung ze brénge mat Nimm hätt eng aner Bedeitung, et wär eng vulgär Ausso, déi d'Zil hätt, fir d'Leit ze denigréieren. Perséinlech Attacke wären net akzeptabel an d'Lidd wär iwwert dat hinaus gaang, wat erlaabt ass, wéinst der Absicht fir ze schueden. A well een net Toleranz priedegen a bei sech selwer aner Moosstief usetzen dierft, soll eng Geldstrof vun 1.500 Euro gesprach ginn. Jo, dir hutt dat ganz richteg héieren. De Parquet huet allen Eeschtes gefuerdert, datt den Tun gefällegst Toleranz géigeniwwer den Aussoe vu Keup, Weidig a Co. Weise soll. Also egal ob Gewaltfantasië géint Auslänner, Muslimen a Refugiéen, Verharmlosunge vum Naziregime, Rassismus an Auslännerfeindlechkeet vun der iwwelster Zort oder d'Ënnergruewe vum Quelleschutz. Dat alles muss een der lëtzebuergescher Justiz no hinhuelen. A wehe et traut ee sech och nëmmen e bëssen ausfalen ze ginn, wann ee sech dann dach driwwer opreegt. Den 8 Mee gouf den Tun dunn awer glécklecherweis fräigeschwat, well d'Riichter gären d'kënschtleresch Fräiheet beware wollten. Mee d'Affär ass nach laang net eriwwer, well den Dan Schmieds an de Joé Thein an och de Parquet si gläich no der Urteelsverkünnegung direkt an Appell gaang. Wéi kann een dat Ganzt elo anuerdnen? Fir d'éischt emol ass et zu Lëtzebuerg leider näischt Neies, datt e Kënschtler wéinst senger Konscht viru Geriicht gezerrt gëtt. 2016 goufe beispillsweis Membere vum Kënschtlerkollektiv Richtung 22 ugeklot, well se um Virowend vum Nationalfeierdag 2015 virun der Philharmonie eng nei Versioun vun der lëtzebuergescher Nationalhymn mat Kräid hischreiwe wollten. D'Kräid selwer konnt een iwwregens ganz liicht mat Waasser ofwäschen, mee d'Pompjeeën haten se deemools mat esou vill Drock besprüht, datt d'Buedemplatte virun dem Gebai beschiedegt goufen, woufir dann Richtung 22 verantwortlech gemaach gouf. 2017 goufen d'Aktivisten an zweeter Instanz no engem laangwierege Geriichtsprozess awer glécklecherweis fräigeschwat. Allerdéngs ass de Prozess géint den Tun an anerer Hinsicht dach en zimmlech beonrouegende Präzedenzfall. Et wor nämlech déi alleréischte Kéier, datt déi lëtzebuergesch Justiz deene Rietse mat hirer Aschüchterungstaktik géint antifaschistesch Aktivistinnen, géint Kënschtler a géint Privatpersounen aktiv ënnert d'Äerm gegraff huet. Datt de Parquet déi ganz Affär viru Geriicht gezerrt huet, wäert déi riets Zeen an Zukunft nämlech ëmsou méi dozou encouragéieren, Kritiker mat Plainten anzeschüchteren. Mee net nëmmen dat, D'Aussoe vun der Vertriederin vum Parquet wärend dem Prozess hunn déi Riets an hirer Opfaassung bestätegt, datt hir Points de vue legitim sinn an eng Plaz hunn an enger op demokratesche Prinzippie baséierender Gesellschaft. Ee Liichtbléck hat déi ganz Saach awer, Ënner dem Hashtag FreeTurnUp koum et wärend dem Prozess zu enger grousser Solidaritéitswell, virun allem an der Konschtzeen. Dat ass a mengen Aen de beschte Wee fir mat sou eppes ëmzegoen. Wann d'lëtzebuergesch Justiz op der Säit vun Auslännerfeinden a Rassiste steet, dann ass et ëmsou méi wichteg, datt mir als Zivilgesellschaft wéinstens solidaresch matenee sinn an zesummenhalen. A mengem leschte Segment wëll ech mech da gären nach der Piratepartei Lëtzebuerg widmen. Wärend dem EU-Wahlkampf huet d'Partei nach grouss domat erëmgetéint, datt se géint Rietsextremismus wieren. Déi Bekenntnisser géint Riets entpuppen sech allerdéngs ganz schnell als Hypokrisie, wann ee sech eemol méi genau ukuckt, wat d'Partei a verschidde vun hire Membere sou an de leschte Méint bedriwwen a vu sech ginn hunn. Am Oktober 2018 ass d'Piratepartei zesumme mat der Partei fir integral Demokratie. Kuerz PID, bei de Chamberwalen ugetrueden. D'PID wor 2013 vum Jean Colobera gegrënnt ginn, nodeems hien aus der adr ausgetruede war. Dës Mini-Partei als dubios ze bezeechnen, ass nach eng Ënnerdreiwung. De Koordinator vun der PID, de Christian Isekin, gleeft beispillsweis u Mikrowellebestralung an deelt op Facebook ënner anerem gäre mol Beiträg vum Andreas Popp, engem däitsche Verschwörungstheoretiker, deen zu der nationalsozialistesch ugehauchtener Sekt vun de Geselianer gehéiert. D'Dosis un Rietsesoterismus ass an der PID also ganz offensichtlech méi wéi nëmmen homeopathesch. Wéi sech d'PID an d'Piratepartei no den Europawale getrennt hunn, wor et dann och net d'Piratepartei dat d'Verhältnis opgekënnegt huet, mee d'PID. Nodeems de Marc Goergen an de Sven Clement vun der Piratepartei dann an d'Chamber gewielt goufen, hu se gläich mol e Groupe technique mam adr gegrënnt. Natierlech hu si dobäi déi ganzen Zäit dorobber beharrt, datt dat nach laang keng ideologesch Unnäherung bedeite géing. Mee offensichtlech hu si awer kee Problemer domadder gehat, enger rietspopulistescher Partei 60.000 Euro méi am Joer a méi Riedzäit ze ginn. Do kréien de Marc Goergen, dee Generalsekretär vun de Piraten ass, seng Stänkereie géint d'ADR op Twitter gläich ee ganz anere Bäigeschmaach. D'adr féiert mat engem Gewënnspill virun Oben Metz. Et ass den Hit Schüler maache kräfteg de Geck. Iwwregens, an dësem Beitrag mécht hien de Geck mat der adr, well se Gewënnspill maachen. Mee éischtens ass seng eege Partei an engem Groupe technique mat hinnen an zweetens organiséieren d'Piraten op hirer offizieller Websäit selwer Gewënnspiller, bei deenen een Steam Keys gewanne kann. Dëse Groupe technique mat der adr ass ëmsou méi bedenklech, wann ee sech beispillsweis eemol d'parlamentaresch Aarbecht vum Fernand Kartheiser ukuckt, dee fir déi national-konservativ Partei an der Chamber sëtzt. Ënner anerem huet hien an enger Question parlementaire der Familljeministerin ënnerstallt, mat enger Infobroschür iwwer intergeschlechtlech Kanner, déi un Doktere verdeelt gouf, propagandistesch Zwecker op Staatskäschten ze verfollegen. An enger anerer parlamentarescher Ufro widderum huet hie versicht, Auslänner kollektiv als Gefor fir d'Sécherheet am ëffentlechen Transport duerzestellen, andeems en de Flux vu Migranten an Asyldemandeuren am Zuchverkéier als problematesch bezeechent huet. Net ze vergiessen ass och säin homophoben Ausfall géint d'Theaterstéck Ein Känguru wie du an enger weiderer Question parlementaire. De Kartheiser huet dobäi ënner anerem implizéiert, datt homosexuell Familljen onnatierlech wieren. D'adr huet d'Question parlementaire dann nach eemol an de soziale Medie gedeelt a gefrot, Ob et wierklech néideg wier, dass Kanner scho sou fréi mat Homosexualitéit konfrontéiert ginn? Ehm, jo, well wann een hinne vun Ufanks u weist, dass Homosexualitéit eppes vollkommen Normales ass, da lafen se och manner Gefor, zu sou engem homophoben Hetzer wéi de Kartheiser erunzewuessen. Mee och d'Piratepartei selwer huet mam Daniel Frères scho säit längerem en héichrangegt Member an den eegene Reien, dat ëmmer nees duerch fragwürdeg Aktiounen an riets Aussoen opfält. De Virsëtzende vum Bezierk Oste vun de Pirate post op deenen hirer Facebook-Säit ënner anerem mol gären nationalistesch ugehauchte Beiträg, déi genau sou gutt vum Wee 2050 hätte stame kënnen. Oder spillt Lëtzebuerger aus sozial schwaache Verhältnesser géint Muslimen aus. An deem heiten auslännerfeindleche Kommentar, an deem een Typ eng Walreklamm op Franséisch vun de Piraten als Virwand hëlt, fir iwwer angeeblech Pseudo-Lëtzebuerger hierzefalen, huet den Daniel Frères gläich mol ee Like ginn. Dës auslännerfeindlech Linn duerchzitt och dem Daniel Frères seng Aarbecht als President vum Déiereschutzveräin Give Us a Voice Lëtzebuerg. Sou hetzt hie beispillsweis ëmmer nees géint Obdachloser aus dem Oste vun Europa an ënnerstellt hinnen hir Hënn, déi, wéi hee schreift, méi erbäermlech ausgesinn wéi hir Besëtzer, schlecht ze behandelen. Wéi et sech fir en oprechten an éierleche Rietspopulist sou gehéiert, vermëscht hie bei Give Us a Voice Lëtzebuerg och nach gäre seng privat Interessie mat deene vun der Partei, wéi eng Reportage vu Reporter.lu am Virfeld vun den Europawahlen opgedeckt huet. Die Vermischung der Anliegen von Person, Partei und Tierschutzorganisation ist kein Einzelfall. Der selbsternannte Kandidat der Tiere ist vor allem auch für seine Zusammenarbeit mit Lëtzebuerg privat bekannt. Anzeigen, Fotoreportagen und eine regelmäßige Politkolumne, in der Daniel Frères seine Botschaften verbreitet. Kaum eine Ausgabe der Boulevardzeitung kommt ohne den Immobilienmakler aus. Aktuelles Beispiel ist die jüngste Ausgabe der zum Verlag von privat gehörenden Publikation Wow. Wow. Auf der Auf der Rückseite Scheiße. Auf der Rückseite prangt eine Anzeige für die Europawahlen. Daniel Frères eng Stëmm fir ons Daniel Frères eng Stëmm fir ons Déieren steht neben einem großen Foto, auf dem der Kandidat mit einem Hund posiert. Es ist das gleiche Foto, das die Kolumne von Frères illustriert. Und das gleiche, das auf den offiziellen Plakaten der Piraten prangt. Schlägt man die Zeitung auf, stößt der Leser zudem auf eine dreiseitige Wahlanzeige für Piratenkandidat Frères. Darauf folgt eine fünfseitige Anzeige für Give Us a Voice. Dat mécht schonn iergendwéi Sënn. Wann ee kee politescht Profil an och keng Argumenter virzeweisen huet, da kann ee wéinstens nach versichen, mat süssen Déieren ze punkten. Ne du Heidi? D'Rechnung fir d'Parteiannoncen an de Boulevardzeitungen huet den Daniel Frères dobäi aus eegener Täsch bezuelt an als Spende un d'Partei deklaréiert. Rechtlech gesinn ass dat zwar erlaabt, mee alles anescht wéi transparent. Op Kritik u sengen dubiose Praktike reagéiert den Daniel Frères, wéi soss, mat Drohungen. Sou krut beispillsweis de Schëfflenger Déiereschutzveräin virun e puer Deeg e Bréif vun engem legale Beroder vu Give Us a Voice, an deem si opgefuerdert goufen, déi vermeintlech diffaméiernd Behaaptung z'ënnerloossen, datt d'Interessie vu Give Us a Voice an de Piraten sech vermësche géingen. Parteiintern ginn da lo och virun allem den Daniel Frères an de Marc Goergen fir de Verloscht vun engem konkrete politesche Profil an déi domadder verbonne Skrupellosegkeet, fir mat rietse Kräften ze koaléieren, verantwortlech gemeet. Dat gouf an engem weidere Reporter.lu-Artikel opgedeckt. Auch Andy Maar, ehemaliger Generalsekretär der Piraten, hält sich im Gespräch mit Reporter nicht mit Kritik zurück. Mit dem Aufstieg von Marc Goergen habe ein Wandel der Partei eingesetzt, der zur maximalen politischen Beliebigkeit geführt habe, sagt Maar. Von den einstigen Idealen der Partei, Datenschutz, Informationsfreiheit, Demokratie, Transparenz sei nicht mehr viel übrig geblieben. Es geht nur noch darum, wie man so viele Stimmen wie möglich erhält. Mit welchen inhaltlichen Forderungen das passiert, ist schon länger zweitrangig, so Andy Maar weiter. Bei den Piraten werde mittlerweile offen mit Populismus geliebäugelt, wie manche Forderungen aus dem Programm für die Nationalwahlen zeigen würden. Auch Maar macht diese Entwicklung an Marc Goergen und Daniel Frère fest. Aber nicht nur. Goergen und Frère seien mittlerweile die Aushängeschilder der Partei und würden von anderen wie dem Parteigründer und früheren Vorsitzenden Sven Clement wohlwollend akzeptiert. Am Uschloss un dësen Artikel huet de Marc Goergen da gläich eemol ganz déif an d'Populistentrickkëscht gegraff a Reporter LU op der Facebook-Säit vum Bezierk Süden vun de Pirate virgeworf, Fake News ze verbreeden, genau sou wéi et beispillsweis och d'AfD an den Donald Trump dagdeeglech maachen. Spéider huet en dat dann nees revidéiert, mee op Twitter huet e weiderhin op senger Siicht vun der Affär bestanen. Fir dem Ganzen d'Kroun opzesetzen, huet en dann och nach fälschlecherweis behaapt, dass Reporter LU duerch geleakt E-Mailen un d'Informatioune komm wier. Wéi war dat nami mam Schutz vu Whistleblower, dee sech d'Pirate sou op den Doudekappfändel geschriwwen hunn? Dat alles ass genau sou wéi de Prozess géint den Tun Tonnar e weidere Präzedenzfall fir Lëtzebuerg. Bis ewell gouf de Begrëff Fake News nämlech virun allem vun Acteuren an der rietser Zeen verwennt, sou wéi beispillsweis W 2050. Mee datt se elo vun engem Deputéierten an d'Spill bruecht gëtt, dat gëtt deem Ganzen natierlech eng ganz aner Qualitéit. De Marc Goergen dréit domadder net nëmmen zur Verrohung vum politeschen Discours zu Lëtzebuerg bäi, bréngt och direkt d'Pressefräiheet an d'Sécherheet vu Journalisten a Gefor. An Däitschland ass viru kuerzem beispillsweis eng Studie erauskomm, déi duerleet, datt virun allem duerch d'Lügenpresserhetorik vun der AfD d'Gewalt géint Journalisten enorm zougeholl huet. Der Trend ist eindeutig, Die Zahl tätlicher Angriffe auf Journalisten hat wieder zugenommen. Und die Attacken kommen fast ausschließlich aus dem rechten Milieu. 26 gemeldete körperliche Angriffe aus dem Jahr 2018 hat Studienleiterin Pauline Betsche im Detail untersucht. Die Forscher stellen eine Art politische Klimaveränderung fest. Die Lügenpresseverleumdungen verfingen zwar nur bei einer Minderheit der Deutschen, sie senken aber die Hemmschwelle zur Gewalt gegen Journalisten auch bei Menschen, die zwar nicht als Extremisten aufgefallen seien. Immer häufiger trete ein rassistisches Stammtischpublikum in Erscheinung, das für hetzerische Parolen empfänglich sei. Fir dass mäi Video iech elo net all ze niddergeschloe mécht, wollt ech awer gären nach eemol drop hiweisen, dass sech och zu Lëtzebuerg mëttlerweil vill a Saachen emanzipatorescher Politik deet, dat Grond gëtt optimistesch an d'Zukunft ze kucken. Sou si beispillsweis d'Fridays for Future an d'Extinction Rebellion Beweegung endlech och zu Lëtzebuerg ukomm a wierbelen d'politesch Landschaft mat direkten Aktiounen an zivillen Ungehorsam op, wat een an där Form bis ewell nach net esou oft am Groussherzogtum gesinn huet. De 15 Mäerz sinn iwwer 15.000 jonk Mënschen op d'Stroosse gaang an hu gefuerdert, datt d'Politik endlech Moossnamen ergräift fir d'Klimakatastroph ofzewenden. An de 26 Mee widderum hunn 1.000 Schüler d'Rout Bréck blockéiert, fir dës Fuerderung nach eemol z'ënnersträichen. Zum Zäitpunkt wou dëse Video erauskënnt, wäerte verschiddener vun hinnen och um internationale European Central Climate Strike zu Aachen deelgeholl hunn. Et deet sech wierklech eppes an och wann een d'Gefor duerch déi riets Zeen eescht huele sollt, däerf een net vergiessen, datt mir, also all déi Leit, déi sech fir eng ökologesch nohalteg, solidaresch an empathesch Gesellschaft asetzen, an där keng Diskriminéierung méi zougelooss gëtt, datt mir letztendlech zu méi sinn an dat muss mer just iergendwéi notzen.